Ma olin tegelikult põgusalt rinnaoperatsioonile mõelnud ka peale teist last, aga siis kuidagi jäi see mõte nagu tahaplaanile. Ma mõtlesin, et see on ikkagi suur operatsioon ja kas mul on seda nii väga vaja. Aga nüüd peale kolmandat last, ütleme nii, et see imetamine teeb oma töö. Ja kuna mul on endal olemas inimene kirurg, keda ma väga usaldan, siis ma mõtlesin, et miks mitte seda teha. Ma pigem arvan, et ma enne mõtlesin, et see ongi väga valulik ja pikk ja aeglane protsess, et sul peab poolelu poolel jääma selle pärast ja tundus nagu, et mul ei ole seda aega ja isegi tahtmist millegi nii jubedaga tegeleda, aga kui ma hakkasin rohkem selle kohta internetist uurimus, ma saingi aru, et tegelikult see on nii individuaalne, et noh, võib minna mõlemat moodi, aga peale konsultatsiooni mul oli nagu üsna suur veendumus, et ma arvan, et kõik läheb hästi, et kuna ka kirurg ütles, et väga suur protsent inimesi teeb selle ära ja elab väga kiiresti õnneliku elu edasi. Mul loomulikult oli hirm, et kõige suurem hirm oligi taastumise ees, eriti kui kodus on väiksed lapsed. Et ma olin arvestanud nädalaga, aga noh, mingi hirm oli ikka, et issand, et äkki läheb nüüd kauem ja äkki ma olengi tõesti algus nii abitu, et ma ei saa kodus midagi tehtud, aga ma pean ütlema, et need kõik olid tegelikult alusetud, et väga kiiresti sain jalule, sain kõik toimetatud, et ei jäänud elu sugugi pooleli. Ja sellega on selline naljakas lugu, et ma olen aru saanud, et hästi paljud uurivad väga pikalt ja ma olen internetis on ju need foorumid ja grupid, kus naised oma vahel räägivad ja arutavad ja küsivad nõu. Aga mina jäin lihtsalt selle peale, et ma usaldasin kirurgi. Et ma tean ju, et tema puutub kõige rohkem sellega kokku. Temal on kokku puutud erinevate firmade implantaatidega, erinevate kehatüüpidega. Et ma lihtsalt usaldasin tema soovitust ja pean ütlema, et olen väga rahul, et ise ma ei tea, kas mul oleks suutnud nagu oma mingi uuringutega teiste inimeste kogemuste põhjal sinna jõuda, et kuna iga inimene on individuaalne, siis üks suurus, mis võib teisele väga ilusti sobida, võib-olla minu kehakujul ei oleks seda teinud, et ma arvan, et see kirurgi soovituskonsultatsioonis oli minu jaoks kõige tähtsam. Oi jumal, kui ma täiesti aus olen, siis esimest korda, kui ma selle rinnahoid ära võtsin, siis mu esimene mõte oli, mida ma teinud olen, miks ma seda tegin. Need on nii suured, need näevad nii feigid välja. Aga ma rahustasin ennast sellega, et no tegemist on ikkagi operatsiooniga, et mingisugune paistetus on kindlasti normaalne. Ja jumal tänatud, ütleme selline nädala ja pärast vaatsin, et okei, et see hakkab nagu veids tagasi tõmbama ja no praegu on möödas, ütleme, alla 2 kuu ja minu meelest need näevad väga loomulikud välja, need ei näe üldse enam paistis ja veegid välja, et kõigile nagu mõtlemiseks, et see, mis sa alguses sealt näed, et see kindlasti ei ole see, mis jääb, seda tuleb meelde, et no ma arvan, et tegelikult loomulikult on muutunud see, et kõik riided istuvad palju paremini, et tundud juba automaatselt nagu saledam võib-olla, et ümber riided kuidagi sobivad paremini selga ja no ma ei saaks öelda, et ma ei ole mingi, et ma olen olnud mingi super ebaenesekindel inimene, aga praegu on küll nagu veitsiku tunne, et on parem. Health kliiniku valisin ma lihtsalt selle pärast, et ma tean, et siin töötab minu silmis kõige parem kirurg Mart Eller. Et ma olen tema juures teinud mitmeid protseduure, ma olen alati väga rahule jäänud. Ma tean, et oskab soovitada mulle, pakkuda mulle erinevaid variante, et see tundus nagu loogiline lahendus. Ma arvan, et need inimesed, kes on nagu kahe vahel, et kas teha operatsioon või mitte, ma tegelikult kipun arvama, et nad tegelikult ikkagi tahavad seda teha, sest nagu ma ütlen, et mina ise ka mitu aastat tagasi nagu mõtlesin, et ma ütlesin, ei, ma tegelikult ei taha, aga kuskil mälusse see jääb, et tegelikult nagu äkki võiks, on ju. Ja ma arvan, et inimesed võib-olla pelgavad esiteks seda, et äkki see on nagu valus või raske, mis tegelikult, noh,
isegi kui on, siis see on nii väikest aega su elust ja tulemus kestab väga palju kui rohkem aega su elust. Ja teine asja on võib-olla see, et mida äkki teised arvavad, et võib-olla on nagu jäänud siuke aru saam, et kui sa paned endale implantaadid, et see on kindlasti over the top ja ülisuured ja kivikõvad ja mingid siuksed, ma ei teagi isegi, kus siuke arvamus on tulnud, aga tegelikult see tulemus võib olla väga loomulik ja väga ilus, et võib-olla väga paljud ei saa arugi sellest vahest, et ma arvan, et võikski mõelda, et suva, mida teised arvavad, kui sa ise seda tahad ja sa tunned, et sa oled selleks valmis, siis anna tuld. Kui te oleksite küsinud mult seda, ütleme, 2 päeva peale operatsiooni, siis ma oleks öelnud, ei, need vanad olid okeid. Aga nüüd ma ütlen, muidugi, see oli nii väike aeg, kus mul oli natukene ebamugav, versus nüüd, kus mu kõik riided istuvad hästi, mul on nagu, ma ei tea, mulle väga vahe meeldib niimoodi. Muidugi ma teeksin seda uuesti vabalt.